murai bwense muske William Ruto amanganari ebirengerero byabo 10 biri banyarite gusanga binyare gwikiraniwa gusikira bago kwanda buna oroboti rurirwa nadiko nabo igone bintu ebinde bingikorende senator Oburu nigo aligererirwe kema asichinga kichiga nekereko rabuna Millie Odhiambo and Otiende Amolo said they were concerned about the self-cannibalizing in the party. The MPs asked the Secretary General Sifuna and the minority leader Junet to stop public attacks. Bono ekiro balipakendete gukona chinkwana chintindi korokia chitofauti chao bono babuli wepanyare wekanya. Mwanjumule katokore na gazeti ya The Daily Nation. Gazeti bwate emegano eyuwe kaine ni gazeti ya Taifa Leo. Gazeti ya The Daily Nation page 4 Tea Barons 3 billion deal cost the Kenyans farmers Iran market. Kampani ya mo ya ekonia HIA ya Kenya ekurunga Cup of Joe. Eko kora ubonchiribu HIA ekuru Kenya kuchiseli ya Irani. Nigo yanyo irime ogwa kwa nego soko pingwa konene. Asono enseli ya Irani ya kanire ego chiko kogora HIA ya Kenya. Kugatikana n'umucando obwa ama abuturukanu wishiringi chibiliona chinuta chibiro nibere chinuta isano ichandake cha koleto sobonchiri n'ubuturukanu chibeji cyakane gazeti ya The Daily Nation nibwo atumugano yo asunchira beneke makonere chibeji chiria cya gatatu egazeti ne ya Taifa Leo boygo nibwo atumugano yo asoboime kurigelia magana ndebono mambie gazeti ya The Daily Nation epeje isiko nige ukwanira amangana omonchumulire asebono ekworokia igoro ya mangana ebeboso kano yebara uchagira etalike ya mutinyu mutangani bono amatuko aelire amatuko atano oka ane aetire niyote bekana bante 25 babere basire magima asuji bara chito na igo koirera obwabona secretary y'obosombe kolengana nobutuki bwa kolirwe gotobekana etalike yamo abantu batatu bakasire magima bante 22 bakanje tikiruchingoma ekidariki ibere abantu batatu bakasire magima abantu kianda bakatiru chingoma kidariki 3 abantu batano bakasire magima abantu batatu bakatiru chingoma kidariki 4 abantu 10 bakasire magima abantu 15 bakatiru chingoma na igo koirera abantu 25 babere ukiraboniga basire magima abo asijibara kubatikana na mangana yobogendia kulende karukulire ya chibechi chia kalenga uisukonyora omugano obona mambia oligire chibechi ya kabere chumuli na bokorra igoro yumboskano yo omobe uyo kolekana se barelia lisguliria Jumapili botuko asensama ya Karai imekontilia Nakuru na igo kuirira abantu abange gusiria magimabo unyolengo baskono iga obwatirania ebasi eyemo ya Nanyuki Cab matatu nabo igo kuirira abantu batana berego sirio magima nigo andake ego tobekaranga omogendi bwe basiga niga aleko gende gatindete kolengana na kiroli balia egati yabo omogen omogosepa sencho usabiria oyo moline tegali yo niga kweranga omogendi bwe galiga niga alekubulia abantu njira kogenda kulinde ekeraika kimilili agachake savari ya burunga atalibona abantu bayichire gali kulinda abire bagakili uginga niga kogendi gali gatindete asaba irentina nerebweka ubwate control yegali yo no mwali yakoirera ubaskono yokolekana abantu batana bere bagasire magema abuna abandi utiru chingoma bono ekenege ntegiyo toira niga singana twalkinya kuligelinga ki back to school umugendi bwe basiga ebasi ya green line bus harenge haire abantu bagatebi conductors baye baberenga ki teyo mugendi egalimbo bakogendi conductor emika mutebinga driver abantu abiri bateire genda ngorambo bokogendi akamatainge gali niche mbwate harenga manjamu mwele y'abantaba nane conductor yako ya mobility egasirio bugima weta sobogendi ubiwe driver nkiki tukubuli abagendi bayitono ekero muri nchira onye kwalire bintu byago etanga kura sobogendi begali nande taimangana gogo tebina birianga bamintega ali embo bokogendia naye igwera onike nandike ko ndasabirianga ki moko nyoro mogendi ko gendi ali gali chibirundo bitayo onye mwamo kandi wangire teneni gali n'echinguru tige gali Apuasi oko batevi nga mbube moko gendi marange oko kosana nechi driver kwanya rongo muntu obere chi ndobo apa ukwana bobisana actually oisekote banga egali gaya ichoire tika komenta abantu akote boikosoke nando mete asichinga kichinyinge na bogweka wasoka lakini driver nero ko nyaro ko motevi ndaki ire gali ngora okuboli nayo kwende gali usini yani bakoranga
nayo bwata mamoja bono Matildah madamu oroche totebe forest camp kwali ndi kali kuruga igabosongo tumaiti gose na atindete nande chinse chibonere na baigwete bono nabwate chinguru ori waikire rongo ase kwale kogenda nigigakare gose no mabei waikire rongo kwaigure ni na atindete kwarare kali ne genderete kogenda bube okay bono gwatebire bono tigatoike kurwa bunga yugochi so kurekera goso egari ngomanya ore montere boyo gosembu yari gositare buya ekire gari itarasoka nonyo kurwa ase stage nonyo nenjira bakunyakoererania mangana ne conductor nkomanyore lakini bono mochando baguchi bakwengero ise go complain ogotabunga nayo ore bobe oikikuru egari ekire king nchongeke makie gari echinamba chigali report ekesi gucha se traffic police amangana NTSA balivo bosombi mbamanyete egali ena kanya gwakani chibe sana bokwere chibe sia gweteke kero kwa reportiri ene kinga egali uline ne bwatu salame isaine yako ruchinga bone conduct go kani driver igayega ya green line bus inga irangora abiria bakandi akamire omweli abiria bali ukana bakasira mugima ne conduct ri ali kumukani gasiro bugum which is very wrong basi kwa yo ka green line taima nguru mwachumu liru nyolenga umubasukono iga akero kuligiri gazeti ya The Daily Nation ekoro kinga nigo koreka na chinsomo chiri nande agwase oyo kabiro mujumbe Cyrus Jirongo asiritiyo buguma bwaye agwa guno akorekana koro kinga sawa bire black spot cha kikope kuligiri chibe chichia gatate gazeti ya The Daily Interest kwa kuruwa rogo chese Matildah ekuwa na skuru riope na Amiri Rais in Coastal Law Enrollment and Security Affairs ekuwa nera igoro kari skuru chiko igoro alero nigaba iboli bono babwatu bwabo bonge abange mbabwati nibo kubwata no kira kubogima na uchumi abange no yana boni go babuli webintu biri byange nchubyo ko lira borokyo babo namangana bono asibo egotebekananga nigo andake etamwira chikoba enkongwa saba iboli kubwatikana nilichikoliwe wizara lisemi etamwiga gose kolengana etamwe ntanga ndindigira chiko cha kiruguru etalikemo wika yani ko chako chakira chira kisano ichalinga igoro wika chitaliki ibere umutinyu bwepiri agwase barachiko ndabo ko barachiko swasi after break agochakira chitaliki 25 February wika match tale moja nabo igo every 7 to 24 all day yune kolengana ne calendar yisem yarurwe mwancho muligeri asomo iboli ayo mwenyene na omanya bana baondi baucha kuchaka na ndindi bagwenta kwa ase eskuru Matildah page ya kabere gazeti ya The Standard ekere ukwanira omurobelio yoyo gusingana ya back to school egote bona parents worry as 844 learners face neglect amid CBE transition bono aborokiwa bali asomurobelio 844 ndiko barorekane bunati bali kwa attention gose bali kwa chinga kina boigo nonye nebitoki buna borokiwa ba CBE aborokiwa bali buna bono form 3 na form 4 nigo bagenderete kororekana muna niko batigire isko ikiagera abaiga bande muna bono bakorwa gusabaiga baikire grade ya kianda niko barorekane kwa attention nonye na baiboli abange asichinga niko konyoranga batigete aborokiwa baiga aba 844 system oboka banyare gwetenenera lakini asomurobeli wa CBE nigewato una parents teachers and the students are very involved, but with 844 it feels like the responsibility is mostly on the student and the parent bono asi omurobeli ori omukoro nigo aborokiwa bakorora kana gutigara gwechanda boka na boigo na boibuli babo lakini asomurobeli ga omoya abwa masomo OCBE nigo abaibuli abange bakorrekana kubwaterana na bana babo naboigo na balimu bechukuru kiri abana bagosoma korende nigo ekoroki munali tukurigoro nigo bono aborokiwa barorrekana tekobeka uniform ase chi stage naboigo ase ensemo yende gatoka buna nigo abaibuli bagendete gwichura ase chituguka ebyoski byokoni bitabu kira bagendete kunyorera abana babo ebitabu biri baganire na gutigana nayo mancho murigereria nande gutigara asia mangana yichisemi eskuru ya Stare Girls na boigo Stare Boys nigo chamurikeiru ase ugotwara umurobiri ore omuya guso umurobiri otarikoreto wanchereria asia mangana yo kwarigania aborokiwa barachie gosoa aroro ino mugano ireri bagakema ase page ya gatatu na gotigara asengane yo parents to pay 49,000 fee for Litani Boys riot damages inyorenga eskuru ya Litani Boys ni eskuru ya bamura ni gobono yanyarete koya
Naboigo enibo yechibesa chinyinge eyobono ekagere kobabuna inigo yeigete enibo ya 100 million yanyarite kugera ase skuru yukorende bono iga ekirokero moiburi abonete gwakanera omwana oe gusekera omwana abonete goswana chibesa chiribu 40 na kianda 49,000 batarachi eyo mete sokoro kiroko yande school 49,000 yetari school fees yegane ya damages icho wakana chibesa enibo eri ya saregete eri ya yete alafu mwenye wakane school fees onye school fees kere 54,000 wakomenta na 49,000 noruchi chibesa omwana abonete goswana chirocho 100 plus chibesa omwana wa abonete goso school na chirocho ebona abiguritika bebange chirendete igonga amangana ali yoko samba chiskuru nabo igogosalie nibo yo skuru nigagochia agwera omosigo nigochogwera omoibori mono njetindiko chikokosa sukuru tiniko chikosa sukuru paetero tineli kakikenya masari timokombekere sukuru. Okay. Tari mangana nabo igoyote na how plastic jellyfish and squid are killing marine animals ininki kiragere obua tugosobe ko biara ekirokoro kana gotara ne chuba ye plastic usama sakara nonya chisani che plastic ase engegu ya oroche ronde rwensi kubwa mono chindo chichirichine gose chinyanja bunabono ase enyancheri ya Indian Ocean ekirokoro kana ne chuba ye plastic nigora busa ko imukirigo gitambukiro igitindikeri chiko kubwatekana ekiro chichube chiga chasoire asamache chasoire ase chinsu chikoragira nabo igo chingiti chiri chimenyeta amache mechikoragira chingiti chinde nabo igo chinsu chinde nigo chiko bwata chali chi plastic echiga chiko kagira nendagire yo kwirira chinyinge cyabo cyanyara gukwera amache meyo etalibya ikiagira nigo chibonete korendo korende ige serikali gendete kubika machiko buna abantu babuza gwetana chi plastic ange na amache kubwa mono ase nyanja buna bono Lake Victoria na bwigo Indian Ocean. Pechi ya gatano gazeti ya The Daily Nation bono mambio mancho muligeri yuko na relative calm returns to Ngata Barakoi after curfew imposition kali koro kinga nigo bono usalama gosobo tereru bwayiranire asensemuli ya Barakoi yemaiga yisegi ko nekiwa naboigo asensemeli ya Barakoi kutoka Ngata Barakoi ensomeli ya Kilgoris County ya Narok yemaiga serikali kubeka obulendi nabigo kubeka amachiko y'abantu gotasoka nyumba asegeka igento keirira abinte bingi kati yabo chibunduki ikomina kianda chiria koiranigwa chibunduki kianda chia K47 kobiko biara chiri chia chi 3 kobiko biara boigo ne bunduki ya Mark for Rivo ne kobiko biara n'abanyanyimbo kolingana ne wizara yobolendi goitaso moziri bobolendi muske murkomen Kipchumba niga tabanga bono amenyi benseme yum nigo bayira ni chinka cyabo gutanya abantu chinka cy'abantu kimisano niga tabakana batiwa batabwati bomenyo akarabangangire ko rushinga cyabo kolende bono nigo bayira nirira sime cyabo no abange babo bayirendire mechi ya sambetwe nagotigwa kera matombe mangana yonsi nyanyole kolende nyura abantu batana babere mbasiro we makubata disegechyo n'umugano likire chibe cya gatano igazeti ya The Daily Nation akarukuligelia ngane kubwatia ekwana naseki nyorobugano chibe cyatana lime ukwana YMPs ordered forensic audit of fuel levy collections nasikia barosi machiwoso bajumbe bono bagane tubo tukibwime gokorwa kegma kubwatikana na mangana ali yobo sombi na boigo egbangelie ko rusuwa sebara anamono asa mangana ali bangelie ko rusuwa samabuta yana mangana bono atirwa somoti da jeno gosomulingo rube serikali nere Nancy iga athungo kolengana nabajumbe nigandake obutukano uburasi ebango y'amabuta na yigo kugania omulingo libwe serikali kuligiria manganaya na kuroroboti ruwa bene ayonsira mangana lichibichi katana limobono mambia kolende pechi 7 na egokwanira 2 Kenyans Tanzanian detained in Burundi over 9.8 million bila abakenya babiri no Tanzania omoni obono basibirwa senseri ya Burundi yengubwatikana na barabu bachita senseme yo abatumetune company AM yo samalieta ekorokunga nero Escol Energy Solution kabatuma guchokora amangana yemurubili au bwa amangana yamavuta kulende aseba amenyete enyomba ba amenyete ekirba alikulia asinyombe yo ekibasiganya kubucha oyikabono kyabere 9.8 million eche company yetaraba akanira bakenya bayiga abakenya babere no mu Tanzania oyomo egotobekananga omo Kenya Victor Wakungu yani akurunga Victor Wahungu na boigo Paul Wangira no mu Tanzania Kitinde Lawrence Juliana
igo basibire asenseli ya ya Burundi kugatikana n'ikibase cy'enyombeli sibamenyete. Imagine company egatuma aba nto ucha senseli ya Burundi uchikokora unabona muratu muchikokora utafiti muri ya mangana ye mission che company nasema uchikomenye company nere go uchikobakanira bakanda bagaswago sena sinyomba getebuya indagera bakuri nyombeli bamenyete bamenyiro company yagwakana chikire 9.8 million ona babwate ibabwate nabunande bakubwata bono ngakyugo ja kubwate company ingiri kama yali kuraro go kutekanga ne company yali kubwata Igo kubangira kwenda asina yakoro mukoli mirongo senu kwese suwe company kora abashwa nga company ya ntumaga yakani chibesa. Page 8 nkororo magano igoro ya Ruto faces Mount Kenya test as a UDA all the grassroots polls omura ibwenso muske Dr. William Ruto nigo arachikorora goseni gobona agochikomera nege tirige tindi kugatikana nobo cholyo boke bwa UDA ubukagiro kolekana se enso emeli ya Mount Kenya ine obocholi buni gobara chikoro kyose ine Ruto bunumura ibwense nanyi kandi Mount Kenya nabwa togo sirwa goseni gaba abamenyi ba Mount Kenya ba mukanire kegema ayanko bwatikana nobocholi bura chokora litkuli ya lero tikakiyendekero mokonyi murayibwe oyo kabero mokonyi murayibwe serigazi ya shawa atebirunga Mount Kenya tibwatiba gasumura eserekali na nonyobo choli bwo chokorekana mangana likiri chibe chigatano na gatatu gazeti ni ya The Daily Nation keronga kwenye ligi ya Boroma Matildah. Ase gazeti ya The Standard musawe maiga mu Kenya manyikanete na Harrison Nyende Mumia uyu ore kurwasi kiombekerekia Atheist Society of Kenya nigo bono ndotinganigo anyarire ko bwato kwa ase chibese hose cash bail ya 500,000 magiga yokororekana hutumeka omutandao yo Facebook na bwiga Instagram asinchira ere embe chitarike 30 mutinyo eta kusumutinyo iga o December asibona arorekanete kobeka ebicha yo moske muraibwense moske William Ruto karenya gitari goseka kororekana buna nigo ayanire okoyana kwaye ko mwali gose riri unaliro montare nyagitari akure korende niganyare tugoikiwa busibwe kigambero asabone tugwakana chibesa charenge asabone tugwakana alinge kurwa bond ya 1 million gose cash bail ya 500,000 korende nandinga niganyare takonyoro kwabiro gosenga neyo nigo yaguswanete kyagira onganeri ya Cyber Crime Act bono nigere pending teranyara koba confirmed iga asese ya Kenya na boigo ekiro budget yo mwaka 2026-2027 ekoligererwa nigo bono oyo mo aiga akorete analysis obutukibwa yago tabona 2026 budget aims high but struggles to maintain a proper physical discipline bono nigo budget yiga ekoroka na bono ebwate gusega netikoira uchumi ya Kenya ase birengo begoro mono korende nigo ekire kurigererwa nigo bono etabwateti egati ya machiko ali aki uchumi abonete kubwatigwa aiga ase ensi ya Kenya yunegati yali asangire ase egazeti iga ya The Standard yeli tukoria lero na kurochinsi cha Michael US flexes a big brother muscle in Maduro Asia raising a global alarm bono egukwanira okubwatwa kumura ibwense eri ya Venezuela o moske Maduro bono kirenseri ya Marekani gose asogochika kwenseri ya Marekani bono kirensi ya Marekani nga erigete gose egenderete gutenenera egenderete kora enseri ya Venezuela ase amatuka yiga kirabo bono murai obo ari mateka murai ibwense eyo ya Venezuela ari mateka omoske Donald Trump nigacha kirokoro kichiguru kiri nabo enseri ebonete kora chinse chinde ekero kubwa mono bagenderete korigereria naki oburai bwenseri ya Venezuela burache kwirane bona boigo kubwa mono nigo omurai yiga o manyakanete buna musike Maduro anyarite kubikirwa agati ya aba macho narabekere ikikeirete omuske Donald Trump kubwato ko gochika buna anyare kubwatwa egota buna Maduro appears in US court for first hearing since arrest bono niganyara koroka niganyara tukoroka asekigambere ke moimenseri ya Marekani korwa abe kwa biara igo Venezuela omurai obo buna bono tutevinsi ya Kenya babwate ensi ya Kenya beke omurai bwenseri ntubwate bono ebyombe au buna bono abaigamba bwate ebyombe kuna chabo nato ndobwate buna wana turate be East Africa
community. Togenda njiri swa nabwateneri Yes. Lakini uiwete njau Ebi ombembiri unabono East Africa community African community ne bwate chinsi unabono Uganda, Tanzania, Kenya etoke enseri ekorokanere supreme wate chinguru ekugambire echichinde. One nse ya America na kieke ekorerete nse ya Venezuela. Umurayo yomo umurayo yiga Venezuela ekirarokanete gotwara mu mochogete atari kwenda kubwatikana namachiko yebyombe byechinsi chiri kagira kabe kubyara bononi gakobe kubusu njeri swa nabwate baba neli ke sana kwa nakirire nabwate swali naki the president of the Republic of Venezuela is Donald Trump. Sitayete beteigo Bano leni ningo na endeni Venezuela no maetense ke Venezuela yirega noroche waikire ga kwernega ga se bakorukanga na ritra Tokyo wambuke utaraji kogana noche ga Japan sokoro omurai wense ya Venezuela ni gakuruku Maduro yo nyarite kubekwa biara igoga nonye kabekire biara nero bonete ko bomurai lakini nseri ya Marekani ne lete ko take over. Okay. Nabo igasense mwende obochori bwense ya Uganda obubura kurekana umwako yiga 2026 nigo bwaberire angikima ekirabono ense yo erigereri nande andake ningo barabasa kubeka ekirugo ekyo kyoburai bwense na asense ya Niger eyo kutoka meyoro gongororiro wa West Africa. Igo aigego tabona gangs kill over 30 abduct others in fresh Niger State market attack. Abantu nigo banyarite gustaga no asechire yemo menseri ya Niger kurende abantu wetani abantu wika ekirengo gechimi emeronge 3 bakanyara goitwa nabo igo abande bakanyara gochererwa ase obusaga ni obo panyara gokurekana ase echiro eyemo na boigo asensende abantu chiminye 400 tourists abatari chiminye nigo bakwamete ase egesinga ekemo magiga yechi flights gose chindege gokane wati chibasa kwiruruka goetira asenseri ya Yemen kubatikana chisegi chigendereta asense ya Yemen yegerete bono bakabeka machiko gose babegete kafi buna chindege nchibona etikoiruruka igoro yenseyo ikyokeirire bono ase chinsebe chigacha UAE United Arab Emirates bono abatari chiminye bakwamete asegesinga yake mugose island Onsarigo ngagerete egesinga nakyo island bakwamete ase riro baririgo tokalire nyanchagati bono ikiagere ndegete kunyara gweta igoro yenseri ya Yemen. Yani bona ekemerete go chigoro kabisa pakendege enyancha chi ekero kurigire buna chi ocean chinyinge nkonyorore chibwate asegete iga abantu bamenyete age ekorokwe island konyora usaga ntukarengere mune kenyoreke moiga usaga ntaka kigo buno mochi yo busongo kachengene ina machi igoro bono nigo bakwameta aroro ikiagere enseri ya Yemen ndege nchibona tigweta igoro bono nigo batari abaiga bagendete no butari bwabo asigesinge ikyo. Okay. Kurina gazeti ya Taifa Leo yo stretch kunya kolera sikuri samayane gazeti igane bwate mugano ngukoira subongo mugano olenge galipe chakabere ukonera igoro yomo senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna uyibono obunyoliro kwamirwa kwa nene kigma igoro ye chamelia ODM wasaru muri kyomonene yinkubwatikana nabara ibande bichami yabwo banene au bago sigatirira serikali enyarako bage kugendera ninyomo yabone chama ya ODM na kumubwatesia omuraibense William Ruto asensemo yaye Edwin Sifuna musenator yatebirenga njirateyo ODM iraje kubwatesia serikali ne na achikunyara gupinga abayigabara yabanene bichama ya ODM au basira serikali nili swali nene kima chibecha kabiri gazeti ya Taifa Leo kulero komyo kabongo pechi ya gatatu bono mambia nomugano kuruchize chama iko bono mambia watanga Trump sasa alenga Colombia enseri ya America goita sumurai bwense yonere Donald Trump na bono nigo alengete nigo abegete gecharakia Getembe gocha asenseri ya Colombia na Mexico kubwatika Mexico na Cuba yengo bwatika na kelia gotobanga chinse chikani yochenda kuone maliogo yogo tindia gocha senseri ya America kubwatikana nekyo nigatabira niko bono arachikuligira chinsecho nabo igonya nchiko tiga na chikubo shambulia chinsecho isato enseri ya Colombia, Mexico na Cuba omoncho muligeri mangana yo arasigazeti bechi gatatu bono mambia kogenda bwango kigima nigo okoligeria omugano olikiri chibichi gatano bono mambia gazeti ya Taifa Leo ikwana Nasiri afuvua vita dhidi ya Mgoka gavana wa Mombasa oyotokwanera umugavana abwensemeli ya Mombasa
sinsemo yende nande mono mugavano wega kurunga bana Abdul Somad Nasila nigo aigoire gose achakiri esegigoro ya ekemelike likiamugoka ikiatebiro nga nigo kiwantu gwako marufuku na gutigwa limo lyoka sensemeli ya Mombasa na bugemi ya Kenya iga no nyana bo mugavano wigandiga nebaka kubwate syokoboko ingana yo murayibwense ya bwangomono yo murayibwense atebanga bali abaoni aba maliogo banyara ko bakoyirerwa egesibo gya makweli usigyo kwa ndiko mono abo lyo murayibwense bo iga serikali wakaisikomogoka ime ya Kenya ina magana yo mugavano bwense ya Mombasa Abdul Somad Nasila yonsi nyanyole chibechi chia agatano igazeti ne ya Taifa Leo ekero kuligerelia amangana yo na rago toira mpaka epechi yo mweli okegema gazeti eiga epechi emerongo ebere nigebwata mangana kurwa CBT asebego tuchagira enkoyo elia Afcon gose Africa Cup Nation yere gose chitemu chiriko mena isana mochi chingia nikobono timu ya Algeria lizikolia le robot ko era komera na DR Congo insayemo chiabutuko cha Kenya Jigaki Ivory Coast brachko emborana na Burkina Faso chinsa inye chia abotuko kurende ayonsi na bukenya ragago boigo onyoromogano igorobo bwi timu ya Morocco na Tanzania igorego lia masiriga na liesegero sebono bubu ire timu ya Morocco alibagali yalioko basi sana isatu chingia mwancho muligereli gazeti ya Taifa Leo ni kwa tumugano boigo igoromo kocha bwe club kilikia Manchester City tukwanira Bebu Guardiola uyibono otigire amajirago sichingoma asije birengerali kukatikana na enkoyo asukuru makali yegoli ya Mone club kiliya Chelsea unyore aseligeli ya EPL gose ligeli ya English Premier League ayino mugano boigo oyirobolito ACPJiga kuru ACBT nanda mange onjo mulirule manye kuru ACBT bono mambia kolende kuru gazeti ya Taifa Leo ni ili ya The Daily Nation nonkonya bekiraga go musumali na kura koliraga wenseme Matildah ase kengesigia DN2 ase mangana yo bochono sinda chago kodra nigo emorekerete aiga mangana a family planning kusoko bangoro iboro kubwa mono ekiro ndochubuna bona ase county iri ya Kilifi ya berige komole kwa kigima ekiagira buna basubati tiba konyara gukora kusoko bangoro iboro abasacha babo bataranyara goitaba nekire goto ona where husbands forbid family planning abasacha bange kubwatikana nige koro kya abamenyi be county ya Kilifi nigo ubangete kusiti batagetia abangina babo banyare kubanga oroiboro mugano ire libagase kingese kikia DN2 page yakane na poigo ya gatano aiga nemurekerete buna bono musubati oyomo aiga ubwata abana 13 na poigo musubati onde aiga ubwate abana bari nare igo bwata abana 5 na 3 oyonde 10 noyomo nekero bakorera buna nigo ekoba kongu kuragiri nonya abana baiga ikiagira ati bakonyara gukora kose kubangoro iboro boka abasacha babo bataraitaba buna abagaka bechinkecho kusabagaka kurwasegesa kwekyo na ebisa kwebyo bigotoke me county ya Kilifi nigo bono bangete amangana yokubangoro iboro engana yaretire stress chinyinge sana ase chinka echiga kolindi kubole kwane nkolina omurali Onsarigo sokoro Onkorogo nere buya omosubati takora gustaba nguru iboro na andake mugaka taraitaba straight mugaka omosubati onyore abana baka 13 abana 10 noyomo abana 10 na bado omugaka ankete tabasa kuba nguru iboro ekiro kurigereria economy ya Kenya boneka nonya nayo sokoro nkorerore mugaka ona bakonyora ne chikurago boli kiagera omochano nororo bana mbali konyora nendagira isaini abana tikabatoka ekere kingencho ase family ngoneyo nokurarigerere nga Genesis oborosobe family mugaka nabwatenibo umungino era nabwatenibo umungino ekaruchi nga munibo teyo nabana ngo kibali uchandeka ekero okurigerere nene lyo kwanga ekero okurigerere chibicha chiraiga tali abantu babwatenibo n'abantu batandikite abantu bali nenjare ntindi lekini ngabagaka nigo bakwamerete bagote negikoro kyabo inkeri kwanjira mangana family planning eyo ekero koligereria nonye n'abasubati barayiginjira bakorokana nigo banyalegete kigima barakini babwata abana 10 umuntu abwata abana 5 na 3 umuntu abwati abana 10 na 3 igonga no gukumya sana eyine ngane koretu ubwo butindi nonye naye sokoro boni gisokote bunga abana bali ba comment ruole bane naboranganya bona matiri tata tengo boli naboranganya kwagorire ngoko engoko nigere yumusararo okore engoko tiga kolenganyo omosubati tange ngoko
Yes. Wachumuli turakorera gagu togenda sumuga konkoroga seneva ase gazeti ya Dondo. Okay, gazeti ya Dondo tugwate gazeti ya Taifa leo ase page ya Dondo hapa na pale. Okay, ntate koire. Ngo mwanafunzi uja kungaini yole. Mapema unchoba tubo kungaini mamake muntu moko ba. Okay. Okay. Bana page tatu iga igoko tero munyakini papa pupa njirindete yense mamake muntu ke monike ngakoro tacho. Check soma lebo soma. Ai. Okay, baba igale ninje some buli. Okay, there is no any problem whichever wherever. Aigani go to bwato musubati munyakini ge okurukuna Daisy Kecheputo. Daisy Chepto nere to bwato litukolia lero niga gotuka kuruga ali ase county ya iga gotuka Chepto niga gotuka ali ase county ya Nakuru agotuka. Okay, niga gotebekanaga iga niga nchite sana gosoma vitabu kwa razake ra dunia nanchite sana ko bana basani igaso bwenge to moira omayo chiko molina ko bana nabasani nanchite gosoma vitabu gotwale library iga umwao mapema igere ochikoba. Okay. Tatengo minyoki straight baka segerenga kiane kialingi. Okay, leo ni siku ya Jumanne, Januari tarehe 6 mwaka ni 2026. Taifa leo pechi kianda kwa razako ra duniani dondoza hapa na pale ngwiri paka sakuru kuruiru mchini. Okay, gegaruiru mchini kidozo asongwa na magwaso baada ya kupachikwa mimba na bosi wake aliye na mke. Okay, bamna yare na bongo nya yare sari no na godiri. Okay, bono gaiga umusubati yego tebekana iga musubati iga tama etengo mukubwa ye nabwate musuba mukungu tama etengo mukubwa ye nabwate mukungu nkalia. Okay, bono baga chaka obosani na bachaka obosani iga akaba musigo ake na lyago chakomanyango mukubwa ye na korte kinabwate omonginoye umulikione nigago gotebekana gaiga mwandishi wetu mapema kurugi gabu nkorusi gabu nkoire mpaka sakuru kwa makongeni irinsa igatika tikansa. Okay, tika gaiga igegotebekana nga chombi achipata njia panda ex wake akimchangamkia. Okay, bono aiga Mungu anaga bono yaikire bara nabasani baye abamate ninya abantu ndabange ga paka mukae no ali bono gaiga nkoko kanibalendo musiki obekirwe bono musubati nara atigete musubati nare atali atigete bale komo kando style frani. Okay, bono musubati oyiga agaswa komo gokera mono kubwana mukae. Okay, agaswa gotenga gali mapema kweli hani nakupenda sana hani. Okay, nande mwandishi wetu toete hiyo korusi gabo nkoire mpaka gaiga so mwana musiki omokongu okumete nsengima okumete kweli mwana musiki oyo iga niga abwate umusubati nabwate umukungu. Okay, nabwate umukungu yo akamotebiga lero nitaite oiche asekegeni kia abantu tokora barwegase kiane kigeni kire ekiane nkwale wanchochi chene gita kiao na kire gento obabugerio musiki. Okay, bono omusani yakamakuru akora ki akanga. Okay, bunanga umusubati uniga aimogete igoro nasaka motebiaye kwikirasi ikire nchinaye never nchinaye tuakurane toka agasoki gukuru nyomba bunege ntege sirini. Oyu aigani gatwalenga sakuru ku Nairobi muchini no mulikiona ni gakuru ku Penison Matheka. Okay, kurugi gabo nkorusi gabo nkoire paka sakuru kwa Kisura alia mumewe anatamaya ichibiriti ngoko somera wikiragi gabo no nakurire gaseti ya Taifa lero kwa razangu ra duniani mugakachemse Onkorogo kibacha nyesome asingencho yebiro mwancho morigerere nabo igo mwancho motegerere no turachi gukorera ensemo ya magazeti sokoro.
Nkiota Kisura alia mumewe anatamaa. Okay. Nona etroje. Okay. Nabere nkongo ikiagera na wako nyoranga anko naro tegerete umwana naro tegerete na peko ba akongo mwancho muligere na boigo motegerere mbuya mona sana kirogende tugusanga na intwe sokorere nkombo tumatore skuru kolende ndo chingango nya kuigira ari gosoma ande uchakire kumanya ikiara asome ne ikiara atike eyo tari eyo ere boronge iko kirotora chiko gendo mutumo komoke no nyara konyora never nere muga konkorogo keba chaguru ko Matildah obaigo gendera gutikere me yo morobelyo bwetwane sokoro ndio te omwancho muri omwancho muligere limnango kotebiga nkiringa naki aso bwenge abana basome nonye nayo mugaka ne bagwatware chindero muna baona atebe tungangende kingere chindero mayo sa isukuru sokoro twari kogenda se never kwari kumutebie ritari yao ekiro kwire na busena bukoira no mutebie ekiro gende tena never gendera gotigara yo morobeli bwetwani ya Getembe. Getembe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gose obosoni bw'ekyanga n'ebintu ao abo ase bali na mbeyemo asogotwara machine chekerero nebinde binge nkwegerie bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeri bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata computer nebinto ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyonse era sorgongoroiga Asama kwa Alpatu Maliba, mwalimu manne Getembe Technical Training Institute. Serikali ya college biasana sogo toa institute ni wecha saya asengencho etagete komenta uchusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cyo bufundi nabo boliri moleta abana weche skuru linde banyore weche system cyo bufundi biamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche neche company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bia artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitiri wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Getembe Technical Training Institute nike kutoka kilomita eyemoyoka kurasomochi umagwawa asepare nene yilami yakoroikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Getembe Training Institute. Iga karokware atiro mwana wa Getembe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwa leto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Getembe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bumanyi bwegoro
kigima abo baokora mirimo yabo keboikeranu. Inche no manyagitari Irene Kemma obangi korwa ase nyagitari ya HK International Medical Center irega igo muchito bosongo. Boigo nyagitari ya nigebwate chi machines chingiya echichigotumeka koringoria marwaire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao. Na bonta getogotanga ase nyagitari ya itoni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyoroka so munu bweke songo nga full body check up. Igonta getogotanga nigo tokorigereri korwa so motwe paka amaguru inse twarigereri the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia zero function abnormal twako amariogo. Amarwaire bakorwaria ngamona diabetes gose oborwaire bwe sukari, high blood pressure, oborwaire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oborwaire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers, chi allergies, cancer. Nonya no mochando bwa maino amaina ali ako na gusumbwa nto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga mariogo ali ago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga tarabu nto nyabwate nto bwata mariogo ali ago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na arororo nkorigereri tore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire andamange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusia China. Asa mange bakeresimi ase namba 0717176383. HK International Medical Center. Your health is your wealth. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwarire na gusalia enibo enyinge buno tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa marwire amange abuna amarwire yesukari amarwire yenda amarwire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borwire bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Na kiborwire bwe sukari bo so mobero goime. Hypertension no borwire kera manyinga kogenda igure so mobero. Walfiti itosomete chinchereza to chokorwari amarwaire. Enchede ntangani itosomete ngentunga conventional medicine. Yani obonyagitari obwa kawaida. Itosomete ngentunga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esoko rwari amarwaire. Nchirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia mariogo akurwese mete twarwari amarwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. World Fit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka.
National anthem ya never. Hallelujah. Abana baneza amaboko. Abana baneza amaboko. Abana baneza amaboko. Mapema kwa raza kura duniani. Bono rinde gakitari asobe. Nasari utiri abaibuli bonsi pibaireta abana babe sukuru. Nasari utiri abana bonsi pi bachiete sukuru. Nasari utiri abana bonsi pi bale bono iganchira kuchie sukuru. Nasari utiri abaibuli bonsi pi bono igabagendete ukoba abana kuchie sukuru. Mapema. Okay. Ntate koicheka burungi kabisa serious. Mapema nchererete hiyo. Wacha nipime kwa razangu. Ntate kubolio moiboliga. Moiboli tali asobobe. Moiboli rende nayo nyoreta abana nditiyo gotomete na bao. Okay. Bono ndi kukwanyoreta abana tatu mintu gosema mo mintu. Kyo takubairire sukuru. Abana balinde gotemba achenge Christmas buya bagacha tare moja very smart very accurate very intelligent abana bakaragira very smart igabwe ngabona twatambo kiro mwaka. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Kwa razao ra duniani. Okay, bona ayerindi umuiboli. Bona gosoka nerikuira abana school. Otigeta abana isiko paka sai. Ngabana nisiko bali. Patumbara enda school li ojieri. Osale getomoto. Omwana uri oji ule nogore. Gakia kabisa be serious. Otigeta abana go chiga uba Kenya. Busaga abuga. Tora baira school paka sai. Epagi nogore tentora kana. Okay? Chianga no gure tentura kana chi sati no gure tebune ya ne ga rifle ndete onye nchibie koma yene nkuire school. Why you? Okay, no problem. Igege ngote banga ki abaibuli bali mutiketa abana isiko gabu mama ke muntu wikirabu mubwene te kuramu nonye muri kuramu nonye muri kuramu. Okay, abana mbaga kalida barabo ayorojo moiboli we chandire gakyo moiboli we chandire gotore chai gali amasamba gose gali mugondonyo gasimegete mapema kwa raza kera duniani arafu ayo mwana omoiboli omekirisua twadire chibesa chiri bagosaba onye ne uniform okugorere onye ne bitabo okugorere kerege ntogorere bla kerege ntokorire bono rira enkyo tari kumukero gende school na bono nesukukwere na bono ne happy new year tole ndio lakini na bono ntare 31 tojo tampoco mwa ayo kirite kabisa pitu taitiko anda school muburi akorete egasi enkong pake school agachorete watebete ne putting na ndo nyenyorire watebete nga igotate meito kugureire wateto tate sanduku okwanda kubungere bintu byago maliga mapema kwaraza kora duniani okugureire arafu bono nendaye gakitari asobo mwana onye gukare nkabu wakoimuka mapema ogende sukuru wakoimuka mapema ogende sukuru na gosoroire. Okay, manya goje site ya balimu kakia balimu baito na basorore tatu mintu abasorera abalimu baito ni naimokeria amaboko igoro ige kabiri abalimu baito omoiburi onye uchire tiga kumwire merondi emenehene karabe ko mwana gochiga ali mapema arafu bono moleto bisi kwanira na gabu kwana mapema iga ngora moigwane onye kabwata kabesa kakego karabwatera abutura amanyereri muburi asakurwa turamanyereri gose omungino eni gasirete turamanyereri gose omugako eni gasirete please karabwata yegabuga umwana uritigara agenda guchiari ikiagera umwana esogete buya kwa mochekiri kenyanza buna bone gikiane kwa razangu kwa mochekiri abicharambu yani ntete tukina ngerete buye bikoro tunabegete sogisi bado nabegete. Okay, motebi ngaki ya muibuli nararu mwana nzumati yali tigara aso agochiabo. Okay, chibesere ngobwate echire tutagete gochaga iga nigo chire go 40,000 for a scambo. Okay, muibuli ainire ngobwate ngaya nimbwate 10. Okay, togo sokyo mwana tiga go sokyo mwana muibuli nabokonyora 10 ejini gakonyora kira gosene wiki. Okay, okorete 10 karachi beko chiabu mwalimu naibuli. Okay, karachi beko chigabo arafu
nane next motebi ngaki ochorete nande chingana ochigokora very smart very accurate very intelligent omwalimu tokoseri omwana tabatari nonya naye inyura ase gwasomete koru tabatari inyura ase gwarwete inyura roots ya emeri yao inyura ase urwete koru tabatari please tokoseri omwana egentekene ngaki omoibori naye tari okogera no bomwenu ngoko baratebire ngo moibori omwalimu tokoseri omwana ere no bomwenu ngonkorogo natebete nga mwana tari goseri no naye igwera machiko yesukuru kwa iro omwana mapema ncherendete yense abana baito soma bakongwa abana baito please tabatali soma bakongwa liyo chindiga kare gari rolyo liga kare kuna na chindagera bono ga nyomba liga litata itiko nde school ngoi kande school iya einero ngoi kaya baba einero ngoja mama ke buntu gochande school yo nkoumere nga naye nigo gocha lady sikupemberezi mama ke buntu pakoli chindwe sikupemberezi wara sikusoroli never.